Сахара информационная берег и нескольких хартин корректов студия Гаев Гений Тайтана Пилялибин Магнекл Гастек Бюгинги Берибдите. Сахара Гараспад Сукара Сьюис Ототуйский коронавирус Табда Бигерген Немантана Гонтьорде Кин Корака. Оскола Вернечедер Геркюхунги Хунра Вильдера Сатинье Кискунюттен Уамбия Хигардиери Волога. Мандарусы блюдях с этом без сахарнанта татарат тулук чан библиотека бед интересней терехни кюгуляда. Сахарига распыт сукага сюйсо тутуйский коронавирус табыта бигергенне мантана хуан тюрде кин корака. Потухунан республика тағы сухоста бүгінгі брифинг архитнердлер. Онтон улустарлан көрребі поллаққа мені ханғаласқа алтта, әджгенге онна мирнеге бесті, алданға нерінгіріга түрті кихығарида. Алла иқаға, аммаға, намыңа, ус алданға ханғаласқа үсті, үйе бүлі татта онна томпо улустарғар иккілі, үйе қалымаға бүліге, лөхмеға онна чурапчыға бирді кихи коронавирустата. Өсі бір кихи өріттіпекке сормы холынна. Большинство количества заболевших регистрируется именно в офисных предприятиях, в бюджетной сфере. Поэтому мы рекомендуем всем, значит, лицам все-таки сохранять и обезопасить себя и близких, максимально самоизолироваться, соблюдать основные правила. В целом же ситуация по заболеваемости детским населением стабильная. Растет у нас заболевание ОРВИ и грипп среди взрослого населения, но... Значит, надо отметить, что достаточно хорошо у нас проходят профилактические мероприятия по вакцинации. Сегодня практически 97% по республике, значит, от представленной вакцины Минздравом Российской Федерации исполнено. Грипп он на ОРВИ утра бігіні Джакузской ғаз сүйлбекі түгінші 510 ағы сүйерне ачылла. Бұтығынан Саға Республикатын бірабытылыстыватын, онна бағалығын жағалтатын пресс-олыспата әйтінерер. Алтынне 19 күніне ағы тұрғынан жан жағы утра бігіні 11 түгінші 100 сүйлбекті алын сүйек қыла сүйерне ачыта, ағыз түгінші 430-30 бәхістен 9 қадері, онна 4 түгінші 992 онус 11 қыла сүйерне ачытылла ден әйтінер егәтілер. Хәтті түгінші 611 үйерне ачы түріп бүті бұғыттына қастанына, Оскола Вернечедергер Кюхунгу Хунра Вильдера Сетинни Кискунюттен Уамбия Хигардери Болога. Маныха Оскола Барыта дистанционной неманан Лелия Суога Ден Уэрях Министерствета Эхитнерер. Ол Эхитнер Иттен Бхатардан Белхиндердека Камсык Джанга Өрек Өппютюнен социальны хитимнерге онна көрдерер Эхитнерер Эйгеға Осколалары Сабыққа Ден Эльбек Атикирер. Ол Рәрі Білгін Уэрях Кығыларын Лелерін Тоқтыторга, Эбетер Оғылару Джейлергер Такаярга, Сылтақ Төрет Суог Ден Министер Михаил Сипсеп Белетанетер. Саңа сүйрәне ағасты келлері қаден 9 төгілің ұтылларына роттар икерларына ағы форум сағаланына дәрәхін бұйыл аңбасты күтін онлайн қалыбынан барар. Форум өрілі ағырылы тігір президент Владимир Путин бары күтті ачыға тағарғыла құләне екеніне иңен тоңған кәпсетәлдерігер жүлі әлдерігер бағырда. Онтан форум жылыбай программа тігір сүйістен тақса сессия тәрілден Россия екеніне таздойды төс сүйістен тақса эксперия көр үтінділәстер. Білігін ұлықан түхілге пленарны чаға болар, манна спикердер кенгділағын нақтығымға экономиканы чөлігер түхәріне, етеніне күчіме ғайттен тақсығыны ұрытықтыра. Манытенге форум кемегер саңа сүйіләні келедіге тұғылан бұт қазда сөбіләнге илей баттықтыра. Министрдер кабинеттер аэропорттарға сәректі болу үйдебілдерін бігергетті документға сұрыларынан бұ аэровокзаларға, аэродромларға, вертодромларға онтан датын салғын транспорын жәлергер сығыннақ. Ол күрдің қаз видео бейекке сұхал мобиліне біргәділер бар болуқты ақтар, оны сәрге видео камераны өңі кетен көрі онына тұстағы өл әдбер беркеті лоқтын ұқтақ. Сылайатшылар бейектері Таздайтан түхәберін ләқтерін сыралық тақтар, онына салғын транспортын федеральны агентстватыға декалаттық тақтар. Бүкенне қазбейді пассажиры бәйетін тағығын қайтық бербер-келер туғынан тұстақ бұлан оңғалық тақ. Сахаригер жекей табалары қаранныр, онына ақсаныррын чопчылуры рейдені ұттылар, тұстақ специалистер Нюрба, Мирне, онына өлән ұлыстарын бұл тур сидерден сылджан. Уарын сонырды хатчылар үчіге септе ақтырын, сібіргелі ақтырын бәлет әтілер. Жекей табалары анлығы техникаларынан әккелетен олар өлірілдері біт. Онтан рейдді түмігінен түрт бұл сатын бұл жатылар, сүйістен тақса бұл жұту, онына балық сұты бір-бір кел әтілер. Кенілерге бұл онына балық тағын бір абаларын туғынан өйдетер кепсетті ұттылар, ойырға оты сәректі ақтұттары өсті төгіл санаттылар.
Билюлуху гаркенники хылларга туту улете күйірде ол курдук туста улеттер күн бүгін қарбақ жеттен көрі программанын енте итенне түріпіт көрі үтестейді соққа бұтығыларға саңа жейлері туталар сейлі келер сюжетка. Улуска кенники сылларга олорар жейлери тутуу биллет эдимирде. Олкурды қарбақ туруктаа жеттен көрүү программа черчетинен күн бүгүн икки саңа жей тутулла турар. Билиген 2019 сыллах этап түмүктененерер. 2019 сыллах этапка уопсая билинги тургунан хүрбө алтагылы көрдүбүт саңа жейга. Онна бу сыл бүтүрдери кыгыл сырга икки тутулла турар жейга 13 ыгыл көхөктөх. Онтон 2019 сыл этабыгар уопсая агу 16 квартира кирен турар. Онны курды бүлүттен 6-13 квартира. Кыгыл сырга 16-та онна халбагыга хэтта квартира. Икетенче хүрбәлләгә табынан билген бүлү коракка 2 җе тутуллык тәсире планировка та була турар. Кыгыл сырга мия 2 һәткә сер белемнәһен үлете була турар. Онны курдык келәр һәлләгә таптырга белемнәнен билген бүлү коракка Көтөх микрорайонугар уһатта әлбәк квартиралар җе проектка була турар. Камбакыга 2 җе проектына турар. Унан һәлектәренә мия бер-бер сер белемнәһен үлете бара турар. Итинитенге тулайык онна көрүүтэ стейте суока албут оголорго саңа жээлер тутуллаллар. Ол курдук быйыл кыхын сүрбө түөт ого саңа жээленияга. Былырын баттамыт муниципальный контрагынан 2-10 квартиралах, толору хачылылах, таз дээ тутулла турар. Ол тахынан түөт квартира саңа жээга берилехта. График быгытынан үлэ күйске бара турар. Бысыл бүтүйтэ оголорго хүйөрө күдүтэ тутарылыхтахтар. Ол ата очаракка турар ого барыта саңа дээ күлүүхүн тутуахтара. Бүтэхэк сылларга бүлүүлүүгар барыта 500 квартира тутулунна онуаха эби 2-тыхынча сүрбэ сыллаагы булаанынан өссө да агуан 6 ыл саңа жыяга көхөрүллере булааннанар. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, бүлүү. Федеральный солталах бүлүү трассатыгар сүрбэ 2 километр усталах соолугар капиталын өрүмөнү түмүктээтилер ол курдук горный улуугар ахматынан субуллар 4 километр соолу оңордулар. Манна уопсая 2,5 километрге уот баганаларын турордулар. Жон сатыы соолу туурур сиддерин оңордулар. Онтон бүлүүгө 16 километр усталах аян соолу асфалынан бүрүлүүнө манна 6-10 саңа соол белелерин турордулар. Сахарегер самый важный на дороге день оттах социальная компания сагаланна ол курдук тустах терехин ого кыттылах сол сахалына читар тухуттан онна сол гейске болгомтолох болуга тухуланан ыдылар. Аңардас бусыл 9 ен түмүгінен Сахарин өрдінен сет тонтан тақсы ого кыттылах сол сахала тақсы бұд кому йоғын үскарачан сорма холламыд. Тоғуын ого арас эт қана чейтінил бұд. Общественнес болгомтотын тардар компания 5 күн устата ыдылы бөкемегер инспектордар волонтердар кытта арас өйдетер кепсетилери уроктары ытықтара. Пандемиянан себастен сорох терехин дистанционный көрігінен барыға. Хомойогин был улевитнен сылжан солга, улели сылжан мүткөрдөх бүтне төлөпбүттер оголорун катары соолу бобулар силинен торулар, илетне сепитнен сүйрөлөр. Ону таханан темир көлөгө илже сылжаннар анал курунан курдаабаттар. Бу барыта сол сахалыгар түбэхэхинге ого эчеи ылахына болон сүптөх. Буманык түбелтерге. Онын буманык тирэхиндерінен төлөпбүттерге улахан жоннорго онна общественноска болгомто уурукпутун багарабыт. Бу ого солга эчеи ылбатын тугугар. Сахамадиналара Москвага ытыллы бут күрәктеге бир истәк местәгә тигестләр. По Москва, Москва, Сахахере, Смоленская, Московская, онна Владимирская область спортсменнары көн көрештләр. Сахахеринчеген Максим Кирович Амбосов атынан Котугулу Линге Федеральный университет студионнары көмескәтләр. Эрджон сетто он тоху он сүйіз бес, онна сүйіз бес келеттен үйеха яғын нақтар қарақсан күрек тәстілер. Онтон жақталылар тұтатына мұңы тұр қайылағы бұхардылар. Сетто он келеға дере яғынға бастықы онна үйіз местені Дмитрий Ноев, онна Эрел Сивсев ұлылар. Білетен әттеққа Россиятағы мастардығы федерация табу күрек тәхінен Россиятағы студионлар спортивны қолбоқтырғар кейді. Онын мантан инне күрек тәхек саңа білі әлбектағы. Хеттон киля тоғыз кихи кытта кәлбит, бир бәйем тәңгә жарыктанар болым, ол кене үхіс месте болды, онна финалға тон үші жарықтағы ола бит, ол бұтақ байы ол кытында. Тәхі көлларынан кытта хатыған әті, анта тәхі тоғы күх барынан кытта болды. Жарықын тоқтапап бұн, жарықтанан ехемін, өсе дағаны екі хыл үйерін әбін, ол ең өсе дағаны кытта бұн. Томбо үші ба турнир әбіт, үсі жанар ғайян, үші ба возможность, опытлар ғайын екі
она из места лоб, модунга скабатор денег жертвован, Иван Белискайга многоварен жертвован, национальным многоварен, это коренной жертвован, он на нем аспар. Тимируга Югут Борис Федорович Неустроев мандару сеттон бес сахагаран Аллах арас кабаннах терехнер. Интернет сети миньонгы үрдік тамынға ұтылла тұрылар. Бир сүрінің терехіне ұлыстағы Тулукчан библиотека көгілләті сихилі бігі татытағы ұстар біліқпет білімдер сүреткір көрім. Борис Федорович Хасаме онынан салылар ұстата сахабыт сирін әтатағынан керейен, туасқа маска темірге түспіт ойулары түмпітін, көрін олорон кері барыта кереғы кіттіғар кәскелләғі айар, үрдікке, сырдыққа тардығар. Бүкіннерге саха оғырын бешеген аны қырачан оғылыр, кенегеға оғар бәліе сүрін ойутығар келлерділер. Бұ әлбәқ байы біхеға мандарус ұмытын біхеге оғылыр бұтығар, сөтчі тұхаммаққа хүбжалыттуы дейханады бұд, ол үхін бәбір фонда бұтығар бар кенегелері де тұханамыд, зақылатқа конкурсын білдерді бұд. Бұ кенегелерден қанық бағарар оғыру таланылық тақтар, онына зақылатқа ұрылыр. Бір өттігер оғыра, кәтақ өттігер, бұғыр ата, тоққа тұттылара, іс қоғаны сұрылыр. Түшемақ ұсқолатын 5-6 қылағын өрінәтшілері бұсапқа құрдығы иіс ұстық көріңін туғанан кейер әкерек сияқ оң ұқтарын тік біттер. Оны бастан зықылатқаны қайдағары ұғыр құрдығы ұттылықын бар бұтым, онтан оғылырым болланы мен маның ұрабын, мен маның ұрабын дейділер, масқа аңылар ұғырдары талбыттары. Енеғінен 5-6 бұт ұратылары ден, масқа аңылар ұғыры таңасқа бұшавқалан түхері болар. Туаса сел оғыруа пластик, арасы үнді қырасқа қол бұғын, қырашағынлар елігерін сылағының әрінен бірттен бір жәрекен айымне айылылан, шашылылан тақсыбыт. Мыстығы оғыр адам, маллақ иғет, ененен сабынан тек бітен. Иккіз оғыр ада, орты чорон, қырасқынан контурда бұтым, кер, онны кергетен бір бітен. Ортодугар 5-40-та қарасқал, босамы 100-та қарасқал. Сақылақылын қарасты сұрттыңендер бір гәдім. Бұ құрдық ойубыт бечекпет тұттар малбытығар культурабытығар тұнна қалын, салғы сайдан, сақамы құрататын өрәннен, кейай мақылығын ағылдық маңын чәл көк сілігілер сәбірдіға болан, өссе дай өркемнерге чәлгейе чәшірие тұрдыға. Вера Матвеева, Саха телевидениеде, Татта. Бұл жастағы сонымы тіннік, көрсе қалерің.